Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar sut i ddarganfod un o ochrau byr mewn triongl ongl sgwâr gan ddefnyddio Theorem Pythagoras. Yn yr enghraifft gyntaf, y gwybodaeth sydd wedi cael ei roi yw hyd yr hypotenws ac y triongl ongl sgwâr ABK yw 15, a mae hyd BK yw 9 cm, a fi eisiau gwybod beth yw hyd AB. So, dim diagram gyda ni, so beth am lunio diagram? So, just creu triongl ongl sgwâr, falle mynd i unrhyw gyfeiriad ongl sgwâr yn y cornel. Mae dwi hyd yr hypotenws AK. So, fi'n mynd ar hwnna na, hwnna C. Hyd yr hypotenws yw hwn, yw 15 cm. Hyd BC yw 9, so fi'n mynd rhoi B fan hyn. So, B i C yn gofod bod yn 9. O, fi eisiau gwybod beth yw hyd AB. Os ych chi yn cofio o faliad Pythagoras, A sgwâr adio B sgwâr yn hafel a C sgwâr. Mae C, dim ots am y llythrennau ar y corneli, ond mae C yn y fformula fi'n defnyddio wastad mewn cyferbyn o'r ongl sgwâr. So, C yn mynd fan hyn. Mae dim ots ble mae A, B yn mynd, so fi'n mynd rhoi A fan hyn. Fi'n mynd rhoi B fan hyn. A wedyn fi jyst mynd i amnewid. Wel, lle A bach, fi ddim yn gwybod, so fi'n mynd i roi A sgwâr. Lle B fi'n mynd i roi y rif sy'n yna, sef 9, so 9 sgwâr. A wedyn, lle C, fi'n mynd i roi 15 sgwâr. Hwna'n 9, anodd i chi weld. Adio fan hyn. So, os fi'n neud y gweithio mas, 9 wedi sgwario ar y cyfrifiannell, 9 wedi sgwario yw 81, a 15 wedi sgwario yw 225. Beth chi angen neud fan hyn, chi angen A sgwâr y ben unan, so i ddim meddwl mae angen cael gwared o'r rhain. So gwrthwynebu adio yw tynnu, so fi'n tynnu 81 o'r naill ochr, sy'n mynd i adael fi gyda A sgwâr yn hafel A, 225 tynnu ffwrdd 81 yw 144. Mae lot o pobl yn meddwl taw hwn yw eich ateb chi. Wel, mae 144 ddim yn gallu gwneud lot o sens oherwydd yr ochr hira yw 15. So, be ni'n gofio cofio yw gwrthwynebu sgwario yw ail isradd. So, os fi'n cymryd ail isradd y ddwy ochr, ail isradd 144 neu ANS sef ei ateb diwetha yw 12. So, mae'n 12 cm. Gyda'r dasg nesaf, does dim angen wneud y diagram. Mae wedi cael ei roi ni'n barod. Ond eto, ffindwch mas ble mae C i ddechrau. Wel, dyma'r ongl sgwâr, so cyferbyn o'r ongl sgwâr mae C yn mynd. Ddwy ochr arall. Os bych chi'n gael nhw ond A a B. Fi wedyn mynd nôl i'r fformula. A sgwâr adio B sgwâr yw C sgwâr. Amnewidiwch y rifau mewn. Wel, yn lle C, fi'n mynd i gael 12, cofiwch y sgwâr. A, fi ddim yn gwybod, cofiwch y sgwâr. Ac yn lle B, fi'n mynd i roi 4, so cofiwch y sgwâr. Sgwariwch nhw, so A sgwâr plus 4 yw 16. Yn hafel A, 144. A jyst fel yr un uchod, chi'n ceisio gadael A sgwâr y ben unan. So, ni angen tynnu 16 o'r ddwy ochr, sy'n gadael A sgwâr yn hafel A
144 minus 16 yw 128. Cofiwch eto, nid hwn yw'r ateb, chi angen cymryd ail israd y ddwy ochr sy'n gadael A yn hafal A, ail israd 128. Mae'n dod mas fel hyn i gyd. Yn yr achos hyn, mae werth. Chi'n gallu gweld reina? Mae gwerth. Ysgrifennu reina i gyd lawr. Okay. So 11.3137085 a bydd e centimetr, ond wedyn talgrynwch ei ddailedegol. So rhowch y toriad mewn fyna. Ydy rhif sy'n dilyn y toriad yn 5 neu fwy, nac ydy, so peidwch newid unrhyw digidau cyn y toriad. Okay. A dyna ni. Defnyddiwch y fideos yma, redwch nhw'n ôl ymlaen. Fi'n awgrymu bod rai o'n chi yn creu cwestiwn eich hunan ond newid y rifau. Cofiwch, un peth mae'n chi gofyn, mae'r ochrau pot yn osgorfod bod yr ochr hiraf bob tro pan ych chi'n creu cwestiwn eich hunan. Okay, mwynewch.